Momen Irjen Krisnamurti dikira Ferdy Sambo waktu beli mie ayam di pinggir jalan. Beredar video Irjen Krisnamurti dikira Ferdy Sambo waktu beli mie ayam di pinggir jalan. Krisnamurti membuka pembicaraan setelah penjual mie ayam mengaku dikira intel oleh pelanggan. Krisnamurti menyebut si penjual mie ayam viral gara-gara videonya diupload Krisna di akun Instagram miliknya. Irjen Krisnamurti lalu bertanya kepada penjual minuman di sebelah penjual mie ayam tersebut. Irjen Krisnamurti lalu bertanya, mengapa si penjual mie ayam menggunakan micin. Irjen Krisnamurti lalu bertanya kepada seorang abang ojek online yang tengah sibuk melihat order di handphonenya. Irjen Krisnamurti menanyakan ke abang ojek online apakah dirinya kenal Krisna atau tidak. Abang ojek online lalu celetuk mengatakan, Irjen Krisnamurti mirip Ferdy Sambo. Sontak jawaban si abang ojek online langsung disambut gelak tawa Irjen Krisnamurti. Irjen Krisnamurti lalu bertanya ke seorang pembeli lainnya. Irjen Krisnamurti tampak begitu merakyat, makan di pinggir jalan dan tak sungkan untuk saling menyapa ke sesama orang di sekitar lokasi. Gojek, Kang Gojek, Kang Grab, lagi sibuk dia baca aplikasi. Kenapa? Pak Jendra. Kenapa Pak? Gue tanya, lu kenal muka nggak? Kayak ini FS ya? Kayak FS. Apa Pak? FS.